mwese bakunzi bacu, ikaze mwaya makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa gatandatu ni kwigenekerezo rya 17/0 mwaka wa 2026. Mu gatondo hitezwe yuko hazokwaka izuba rimwe n'ibicu bike bike mu gihugu cyose. Ahazoba hakanye gusumba handi azoba ari mu Kayanza hamwe n'Imwaro, aho ibipimo vyaho vy'ubushuhe bizoba bigera kuri degrees Celsius 12. Ku muhingamo hitezwe ko hazogwa imvura ibururi Imakamba mu Ruyigi no mu Cankuzo. Mu Rutana hazogwa imvura irimwo imituragaro. Imwaro, Igitega, Imuramvya, mu Kayanza, Karusi hamwe n'Ingozi hitezwe ko hazorangwayo ikirere kizoba kirimwo ibicu vyinshi. Hasigaye hakazokwaka izuba ririmwo n'ibicu bike bike. Ahazoba hashushe gusumba handi azoba ari mu Cibitoke, ibipimo vyaho vy'ubushuhe bizoba bigera kuri degrees Celsius 30. Ejo mu gatondo hatekanijwe yuko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zirenga k'iminota 4 rirenge igihe cy'isaha 12 zirenga k'iminota 21. Nuko rero ni hana makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa gatandatu agaruki. Mwakoze mwese kuyakurikira naho gutaha.